Salbag nga aso. Napan ni Floppy ijay basa akong kreto. Napan ni Floppy ijay pitak. Ginuyod ni Floppy ti binilag. Intumba ni Floppy ti Lego. Salbag nga aso, kuna ni Ma'am. Agtaol ni Floppy. Saan na makaturog ni Dad? Nakaunget ni Dad. Salbag nga aso, kuna ni Dad. Mapupuuran ti Trey. Nagsayaat nga aso. Salbag nga aso ka din ni Floppy.